tau. Yuav lauj. Ua koj tseem nqa khiav ua yog. Na, laim koj puas los qab ntsaug? Haus kiag xwb. Ua dua. Steven tab tom ask for number os. Ib cab thov khoom na. Los luag ntxhi na. Nram qab qhib dua las. Tsis qab ntxiag xwb. Yog nej tsis tau noj cov no tsis nco txawm tuag cov yawg, noj cov no tas mus tuag. Nej neej cov hluas hluas cov maj noj. Noj tus ncej puab li no, nej tsis tau noj, tuag. Koj tsis txhais dua twm peb noj. Muab cia tau.